أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدني علما نافعا وارزقني فهما مستقيما وهداية للصواب. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك، والتقت على طاعتك، وتوحدت على دعوتك، وتعاهدت على نصرة شريعتك، فوثق اللهم رابطتها، وأدم ودها، واهدها سبلها، واملأها بنورك الذي لا يخبو، واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك، إنك نعم المولى ونعم النصير. اللهم آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. قال الله تعالى في محكم كتابه: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، أو كما قال، صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah. Alhamdulillah, segalo puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawak dan sale kito kepado junjunge besar kito, Nabi kito, Rasul kito, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jugo selawak dan sale kito di tengoh hari Jemaak ni kepado ahli keluargo Nabi dan paro-paro sahabat Nabi sekalie. Alhamdulillah, samo-samo kito bersyukur, samo-samo terimo kasih di atah pemberie baik Allah Ta'ala kepado kito di tengoh hari ni belako-lako. Baik kaum ibu, baik kaum bapok, kito bersamo di tengoh hari ni di masjid. Di masjid Kok Sumuk kito ni. Ye mano seminggu sekali tak uzur, tak caping, tak ara apo, kito pakat berjupolah di sini selepah pado semaye Jemaak, iaitu je pukul 2.30 lebih kure. Mako hari ni, sebagaimano saki baki yang lebih lagi sebelum pado kito kecek, sebelum pado kito bercaro beberapo perkaro lagi, khususnyo di hari ni nok kecek tente Rasulullah. Sikit sebanyok yang bersakut paut dengan Rasulullah. Kerano sekare lo ni kito masih berado di bule Rabiul Awal. Kito berado di bule Rabiul Awal. Sudoh pun 4-5 hari doh kito ado ni. Di awal Rabiul Awal kito mengingati peristiwo kelahire Rasulullah, junjunge besa kito, Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimano dio bawok ugamo, bagaimano dio piping ugamo, bagaimano dio berjuang sehinggo berjayonyo menyeba ugamo Isle ke seluruh dunio. Sehinggo kito di Kok Sumuk ni pun buleh menganut ugamo Isle. Buleh berpege denge ugamo Isle denge sene-sene, takdok bertupoh daroh apo. Ha, sedangke pado maso Nabi dulu, nok buleh tene Nabi kito berado di Madinoh, berapo puluh kali dio pere, hampe-hampe Nabi kito nok keno bunuh. Hampe-hampe Nabi kito, apo ni, dibunuhke oleh kafir musyrikin Mekoh. Ha ni perjuange Rasulullah kepado kito sehinggo kito dapat selamat di hari ni, dapat terimo Isle 100%. Sekiro Isle tak sapa sini, kito jugo tak sapalah, panggil kemanise, tak buleh kecak denge Isle. Ha, tak berhok kito masuk syurgo Allah Taala lagi ake date. Tapi alhamdulillah, denge sapanyo Isle di kito kawase di Nusantaro, khususnyo di Petaning kito ni, denge dibawok oleh seore, paro-paro ulamo dulu, paro ulamo, kiyai-kiyai, yang membawok ugamo Isle seluruh dunio, menyeba dan meluahnyo Isle ke pelusuk ale dunio ni. Mako termasuk jugo kito sini, sebagaimano kito tahu sejaroh Petaning mencatatke bahwasonyo seore ulamo Yaman, seore ulamo negeri Yemen, mari masuk ke Petaning kito, merupo mulo-mulo tu iyolah sebagai doktor perubak rajo Petaning maso dulu, Rajo Prang. Ha, itulah di antaronyo cetuse-cetuse ugamo Isle di tepak kito. Baik, hari ni kito nok caro berkenae denge Rasulullah. Dulu, minggu dulu hari tu kito duk caro tete Tuhe duk cerito kelalaie kito. Hakikat berjayo kito. Ore yang bergaduh hidup di dunio, kito cerito belako doh. Ha, hari ni nok cerito dulu sementaro bule Rabiul Awal, supayo tok mesio-sioke bule Rabiul Awal mari ni, iaitu kito nok kecek kelahire Rasulullah. Jadi Nabi kito, kito sedio maklum bahwasonyo Tuhe utus dio ni di tengoh-tengoh maso jahiliah. Kito panggil di tengoh-tengoh ore sangat-sangat karuk. Di tengoh ore sangat-sangat sesak barak. Penuh denge syirik-syirik, penuh denge khurafat-khurafat, penuh denge bid'ah-bid'ah, mace-mace di maso dulu. Ha, ketiko tulah Tuhe bakit Nabi kitonyo untuk nok proses. Ha, untuk nok proseske umat ketiko tu nok wi jadi Isle supo nge hari ni. Ha, nok wi jadi Isle molek. Ha, Tuhe utus Nabi kito tu. Sebab tu mulo-mulo Nabi kito pikul sore yo Isle ni. Kalu kito tok keno berkecek doh. Ha, kalu kito tok lawe dulu doh. Kerano mulo-mulo Nabi kito sore dale Mekoh. Duk keliling dio beribu-ribu ore tu, bahke beratuh-ratuh ribu tu iyolah kafir belako, semboh tok kung belako. Takdok sore hok tok semboh tok kung. Sehinggo di keliling Baitillah ado 360 ekor tok kung. Nok royak kato banyok tok banyok ore kafir ketiko tu. Ha, Nabi sore-sore kelik, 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 Tuhe bakit dio. Melalui anok Abdul Muttalib namo Abdullah. Titih barih yo mari kepado Nabi Allah Ismail alaihissalam. Sapa kepado Abdullah. Sapa kepado anoknyo Abdul Muttalib, Abdullah bin Abdul Muttalib di Mekoh. Seteloh dio berkawin denge Aminoh. Seteloh dio berkawin, dio bining denge Aminoh, ha, ketiko tulah panggil benih Rasulullah mari ketiko tu. Ha, mari ketiko tu. Ha, benih Rasulullah tu. Takdok sepo dio seko. Hanyo dale kitab Bible, kitab Kristian dio ado cerito doh. Lagi ake bakit seore nabi dan rasul, bilo tok tahu. Hanyo ado royak gitu yo. Ha, dale kitab Injil, dale kitab Kristian, dale syariat Nabi Isa alaihissalam, Dio ado royak dale kitab Injil tu, lagi ake bakik seore nabi dan rasul. Ha, gitu yo. Ha, sekie-sekie dio royak sipak sakni tu. Tapi tok tahu kato bilo lagi. Tok tahu, duk tunggu, duk tunggu, duk tunggu, duk tunggu, duk tunggu. Ha, tu nok royak tu. Mako senge Nabi kito nge Nabi Isa alaihissalam ni, setengoh riwayak kato 600 tahun lebih. Seteloh hile Nabi Isa, Tuhe akak naik ke langik. Setengoh riwayak lain kato 800 tahun lebih. Hile Nabi Isa ke alam dunio, iaitu nok buleh timbul Nabi Muhammad bin Abdullah nok jadi rasul. Pade celoh tu lamo. 600 tahun lebih, 800 tahun lebih. Duk kosong sajo, tidok ado nabi dan rasul bawok ugamo. Sehinggo manusio selepah pado tu jadi sesak barak. Sesak barak habih, semboh tok kung. Kerano hok semboh tok kung berhalo ni dulu pado Nabi Isa lagi. Ha, maso Nabi Ibrahim tu ado doh. Maso Nabi dulu tu ado doh, Nabi Nuh dulu ado doh. Maso Nabi Nuh tu ado doh. Ore semboh berhalo tu ado doh. Ore semboh tok kung ado doh. Apotoh lagi ni maso Nabi hok akhir sekali. Ha, ore semboh tok kung ni use lagi. Sebab bilo takdok Nabi Isa takdok. Nabi Isa dio berdakwah seta yo denge kaum dio. Ha, dio berdakwah, dio royak ugamo seta. Kaum dio hambak. Hambak dio nok bunuh. Situlah Tuhe suruh Jibril mari akak ke Nabi Isa naik ke langik. Mulo dari hari tu takdok. Ado Bible dio sajo, ado kitab dio sajo. Takdok sapo dio nok buleh saroh. Takdok sapo dio bowok, takdok sapo dio kusna doh. Ha, tue duk langik berak doh. Nabi naik male Isra Mi'raj jupo denge tue dio. Nge Nabi Isa duk dek nung, duk langik ye keduo tok silak. Tu Nabi Isa. Masih tok mati lagi. Mako Nabi Isa hok ning ni ake turun bunuh Dajjal lagi ake date. Tuhe nati wak turun tu. Nabi royak doh kato Nabi Isa ni ake turunnyo di waktu-waktu subuh. Sebelum waktu subuh sikik. Ha, dio turun di mano? Di Damaskus, di Syria, di Menara Putih, iaitu di Masjid Amawi. Lagi ake date, Nabi royak doh. Tunggulah Dajjal mari. Dio Dajjal mari, Nabi Isa ake turun langik. Turun bunuh Dajjal. Dajjal ni takdok sapo dio buleh bunuh, tok mapuh. Keno Nabi Isa sore yo bunuh. Ha, tu nok royak kato dale ugamo Isle. Ha, tu. Mako senge di antaro Nabi Isa denge Nabi Muhammad ni 600 tahun lebih. Sebab tu ore sesak barak doh. Ore tok tahu ugamo ino doh. Ha, tu. Mako bakik Nabi kito ni berdakwah semulo pulo. Nok jadi ore molek berdakwah semulo pulo. Allah, keno belawe pulo. Kalu ibarat kato buak เครื่องเคราะห์ gak keno tebe cere semulo doh lah. Buke tenebah anok kiro dok lah. Ha, mugo lamo tingga jadi hute kelik doh. Nabi Isa takdok doh. Tekoh Nabi Isa tu dio bawok ugamo Isle. Ado kitab dio Injil. Tuhe wak turun langik jugo kitab Injil. Ha, duk dakwah ore masuk Isle jugo. Masuk Isle, masuk Isle. Tapi bo dio takdok, dio naik cere doh lah. Sesak habih. Maso Nabi kito keno tebah cere semulo, tebah cere semulo. Yakni jadi kupo banyok, ore karuk habih. Tok reti ugamo gapo. Itulah Nabi kito rohok sekali. Ha, tu. Setelah Abdullah menikoh denge Aminah, tok berapo lamo Abdullah mati. Ha, takdok duk lamo denge Aminah. Aminah baru mengandung ko Nabi kito 2 bule. Setengoh riwayat kato 6 bule, setengoh kato 2 bule. Tu kito duk denga dale Zangi Jawi tu. Mengandung Aminah 2 bule tu. Ha, tu denga Zangi tu. Tu doh. Tu royak tu. Yo berzangi hok kito duk baco ni sejaroh Rasulullah. Sejaroh kehidupe Rasulullah. Titih barih dio, keadae dio, gapo sipak dio dale Berzangi itulah. Ha, duk royak sejaroh. Sebab tu ore baco Berzangi takdok geno-geno. Yo puak peling yo duk lare. Puak peling duk lare, duk lare baco Berzangi, tok leh lah, tok leh wak gitu. Yo tok reti, tidok. Yo tok reti gapo namo. Supo denge ore duk ngaja di มหาวิทยาลัย tu. Duk ngaja ประวัติ Rasulullah lagu mano, Nabi lagu mano, supo tu. Hok ni yo susung buak, yo buak syair selalu doh. Hok bahaso Arab pun syair, hok bahaso Melayu pun yo buak syair, patung, patung. Ha, junjunglah Tue. Ha, tu nok royak caro dio buak. Lepah tu dio royak so, so, so. Tiko Aminah mengandung, tiko beranok Nabi, tiko menyusu Nabi. Ha, tu. Tiko Nabi hijrah, perangai Nabi, royak. Semuo ambik dale kitab-kitab ulamo, ambik dale sejarah-sejarah belako. Takdok gapo kali. Ha, ni nok royak tu. Ha, kerano gapo tu? Kerano Tuhe dok royak di dale Qure doh. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Tu Tuhe dok royak dale Qure tu. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Sesungguhnyo adolah bagi kamu pado diri Rasulullah. Tuhe kato, "Hei umat-umat Muhammad, hei ore-ore Isle, sesungguhnyo ado pado diri Nabi Muhammad tu uswatun hasanah, contoh dan taulade yang baik." Tuhe kato sendiri dale Qure. Kato ado pado diri Nabi Muhammad tu contoh, contoh, contoh. ตัวอย่าง แบบอย่างที่ดี แบบอย่าง ore jate kato, ore Sie kato. Ha, tu. Jadi contoh, contoh. Bilo Tuhe kato contoh tu, joloh lah tu. Gino, kito nok wak gapo tengok Rasulullah. Sebab tu Nabi ni sebagai cermin. Ha, sebagai cermin kito kecek bahaso kapung ni. Kito kecek bahaso kapung ni, Nabi ni sebagai cermin. Tepak menyuluh. Sapo dio nok wak gapo suluh denge Nabi. Betul tak betul, molek tak molek. Sengek di mano? Ha, tak penuh di mano? Ha, tak cukup di mano? Ha, gi suluh denge cermin tu. Kerano cermin tu yo ado kerok siak doh. Ha, tu gi letok depe tengok. Ha, sengek kepioh ku. Ha, beki, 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 beki. Ha, tinggi tak molek. Ha, potong, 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 potong. Ha, tengok situ. Kerano tepak suluh he Nabi kito. Ha tu. Gapo namo tepak suluh he? Tengok dio wak gapo. Kito nok bining, tengok Rasulullah bining. Kito nok pero bining, pero anok, tengok Rasulullah pero bining, pero anok. Kito cari make, tengok Nabi kito cari make lagu mano. Kito nok saing, tengok Nabi kito saing lagu mano. Kito duk di dunio, tengok Nabi duk di dunio lagu mano. Semuo tu tengok Nabi belako. Baik semaye Nabi kato, turut aku, turut aku, turut aku. صلوا كما رأيتموني أصلي. Semayelah kamu sebagaimano mung tengok aku semaye. Tu Nabi kato. Nabi kato mung semaye, semaye. Semaye lagu mano? Sebagaimano mung tengok aku semaye. Ha, takbir sudoh, Allahu Akbar. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا. Ha, Nabi wak lagu tu. Sahabat pun wak lagu tu. Sapa kito la ni pun turun-menurun mari, sapa kito lagu tu lah. Baco Qure, lagu mano baco Qure? Ha, kito dengar daripado sahabat dulu. Duk ngaji Nabi. Nabi tu royak, royak, royak sapa kito ni tok guru jadi. Jadi jo royak kito. Ha, tu panggil sebagaimano kito tengok Nabi. Ha, tu. Neh. Lepah tu kito nok wi Tuhe kasih lagu mano? Nok wi Tuhe kasih kito, kito keno kasih kepado Rasulullah. Mugo Nabi royak doh, Tuhe royak dale Qure doh. إن كنتم تحبون الله. Jiko adolah kamu tu kasih kepado Allah. Ha, tu. Neh, Tuhe kato, قل إن كنتم تحبون الله. Hei Muhammad, mu royaklah kepado umat-umat mu tu. إن كنتم تحبون الله. Jiko adolah kamu sekalie tu kasih kepado Allah, فاتبعوني. Mu turutlah aku. Bilo mu turut aku, يحببكم الله. Nescayo Tuhe kasihlah kepado mu. Ha, tu. Tuhe suruh Nabi royak kepado manusio. Ha, tu. إن كنتم تحبون الله. Kalu sebenar-benar mung ni kasih kepado Allah, mung keno turut aku. فاتبعوني. Turutlah aku. Turutlah kamu akan daku. Bilo mu turut aku, يحببكم الله. Nescayo Tuhe kasih ke mung. Nok wi Tuhe kasih, kito keno turut Nabi. Ha, bilo turut Nabi, Tuhe pun kasihlah kito. Ha, tu dale Qure duk royak siak-siak doh. Ha, mako di hari ni kito duk baco zangi, kito duk baco syi'ir-syi'ir, kato-kato bahaso Arab, bahaso Jawi serumo hok ore buak tu, nok wi timbul perasae kasih kepado Nabi. Mako ulamo kato, kito tak ake raso cinto kepado Rasulullah. Kito tak ake lahir beraso kasih kepado Nabi dan cinto kepado Nabi, melainke ialah kito keno berselawak wi banyok ke Nabi. Itu tando kato kito kasih. Tando kato kito kasih ke Nabi, kito keno banyok berselawak ke Nabi. Sebab duk hari-hari ingak molek, kito keno selawak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Selawaklah pasa mano pun. Tok sebut sayyidina pun tak po. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Tak dok berdoso po. Atau nok selawak mace mano? Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib. Ha, buleh belako nok selawak pasa mano, selawaklah ke Nabi kito pasa mano pun. Ha, tu. Ikutlah. Selawaklah wi banyok. Selawak ke Nabi banyok, tando-tando ialah kasih kepado Rasulullah. Supo kito kasih ke tino. Dio kasih ke ore tino lagu mano? Mulut sebut sokmo. Kalu kasih bini kito, gi hak jai duk ingak lagi. Gi Bakok. Demo ajok gi Bakok, oh botoh wak gi Bakok lah weh, wak gi di Chonburi, wak gi di Kanchanaburi, Longphe, bini tak dok ikut gi dok. Allah duk deng lah, keke talipong, keke talipong, keke talipong, sehari empat limo ne kali. Ha, gitu ya. Ingak ke bini. Bo nok kelik tu gak Allah, berhenti ke jale, habih lecing sepoket duit. Gino, beli ingak ke bini lah. Demo kato beli wak apo ko ni? Oh, tak leh, yak tino kawe kat kene lah, ko ni. Ha, beli, beli. Yak sereke, duk buh peruk kereto. Ha, keno beli jabi lain, beg lain bubuh. Nah, yak tu ingak. Ha, sebab tu. Kito ingak Rasulullah keno selawak, sebut, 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 sebut. Ha, sebab tu lah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu, selawak kito. Berdoa kepado Allah Taala, minta selawak daripado Allah Taala kepado Nabi kito. Ha, tu nok royak rama-rama, rama-rama. Ha, kito buaklah. Tak dok saloh gapo, tak dok masuk nerako dok. Tok sung selawak Nabi masuk nerako, ai, peling tu raso. Ha, hok tok selawak Nabi tu nok masuk nerako. Ha, ingak ke Nabi ni tok masuk nerako. Ha, mugo tak dok wak gapo, buke dok ambik colok mari duk siuk itu dok. Tak dok, colok bismillah, asal bukit, kelik bukit, asal lauk, sallallahu, puh, puh. Tak dok satu. Ha, ni, selawak ke Nabi, Allahu Akbar. Ha, ni tengok situ pade doh. Ha, ni nok royak tu. Ha, tu nok royak tu kito. Tu di antaronyo tando-tando kito cinto kepado Rasulullah. Kito keno sebut namo dio. Ha, keno sebut namo dio, cinto. Lepah tu banyok. Kelebihe selawak Nabi ni banyok sekali. Dulu ambo baco doh sekali hadis tu. Beberapo hadis yang cerito tente kelebihe selawak. Ha, arba'u bisyaratin fi fadli salatin ala nabi. Ado empat perkaro yang menceritokan kelebihe jugo, apo panggil, kebesare, ha, apo ni, kelebihe selawak pado Nabi kito. Ha, tu ado, sadar. Nanti kito baco sikit lagi. Deh. Ha, tu. Yang keduo, tando kito cinto kepado Rasulullah. Tando kito ingak kepado Rasulullah, iaitu keno hayati sejaroh hidup dio. Ni baru betul. Baru betul dale hidup ชีวิต kito. Tue royak kato kasih ke Nabi. Ore tanyo Nabi biaso mano, tok tahu jugok ke apo. Ha, kok mano? Mung tak dok kena mano kali-kali itu. Ha, kito nok wi tando kato kito kasih ke Nabi ni, keno kena lah Nabi. Nabi peseng mano, Nabi asal ore mano, bining dio lagu mano, hidup dio lagu mano, barulah ado timbul perasae cinto kepado dio. Ni tok kena. Ha. Bilo tok kena, mano nok cinto? Supo kito nok manok bining ke. Mu nok ko piyo, nok ko dio tu keno dok? Dok. Ha. Kok mano susah. Ha, gitu dok? Ha, keno cinto, keno kena dulu. Kato tino tu anok sapo, namo gapo, duk di mano, mengaji di mano, perangai lagu mano. Keno kena siap dulu. Ha, tu. Aci buleh nok tahu habih. Aci buleh kito nok tahu habih hok selok belok dengan dio tu. Baru kito cinto sungguh. Betul dok? Sekadar kena kato itu, zahir itu. Tak leh lagi. Tak samo, kena kena habih. Dio ni lagu mano perangai dio weh. Berhitung dok dio eh. Dio kato dok, budok ni oh, jadi. Deh, ado ke dok tak ado ke gilo-gilo babi ke bako dio eh. Dio kato dok, gilo mengeye, dok jugo. Ha, tak apo, tak apo, tak apo, tak apo. Ha, itu dok? Keno tahu habih. Ha, takut keno ambik wak bining siap, kasih keno. Boh uje sikit lah, gilo babi. Grong, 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 ping, boh pi tanggo. Ha, tu usung itu. Ih, mung tak royak dulu, mung tahu doh Allah. Jangok-jangok sungguh pi gilo babi. Ha, misal kito kato. Ha, keno tahu habih. Ha ni nok wi ado perasoe, nok royak tu. Neh, nok wi ado perasoe. Keno hayati sejaroh hidup dio. Keno hayati sejaroh. Jadi keno mengaji wi kena. Ha, mako leh Zangi tu sute-sute doh. Allah. Nok cari lebih pado Zangi tak dok doh. Tu nok royak ore wak Zangi, wak Zangi tu. Ore wak Zangi tu, nok royak yo kutik sute-sute dale kitab. Dale kitab sejaroh nu. Buke yo duk peje mato royak itu dok. Tu. Ha, pah ado setengoh ore jugok weh, ha, maroh baco Zangi. Berkali dio tak reti dio raso. Dio raso dio tak panda, wa Muhayya pun tak panda. Lemah temami tak hak tegapo namo. Yo pucuk tu besar kali. Bo tue tak reti dio kerak doh. Padahal tue tak leh naik, dio kerak tebe umbi doh. Nok royak. Ha ni nok royak. Ha, kito ore ngaji sejaroh Nabi, Allahu Akbar. Ikut doh nok ngaji biaso mano nok kena Rasulullah. Nok baco Zangi. Kalu yo royak bahaso Cino, hang ngaji Cino. Ha, misal dio tu. Tak dok kiro. Nok wi kena Rasulullah. Nok wi beraso sero dengan Rasulullah. Tengok Bilal ibn Rabah, tahu dok? Bilal ibn Rabah teriok ingat kepado Rasulullah. Tuke be Nabi, ore hite, ore Afrika, bibir mulut tebal, lidoh meroh. Ha, tu Bilal ibn Rabah tu. Bilo Nabi mati, duk tak lamo dio tokse duk Madinoh. Dio tokse duk. Tokse be. Tokse duk, lagi pulo tokse be. Dio kato, "Ku malah be doh, Rasulullah mati doh." Ha, Abu Bakar kato, "Be lah Bilal." "Tokse, tokse, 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 tokse. Rasulullah mati doh. Aku nok gi doh, aku nok gi doh, aku nok gi doh." Mitok ko Abu Bakar nok gi doh dio. Dio gi duk mano? Duk di Syria. Dio gi negeri Syam. Dio gi duk di Syria, Bilal ibn Rabah. Tubik Madinah naik kudo dio, bawok anok beranok dio gi dio habih. Bawok anok beranok dio gi duk di Syria. Duk tak dok sapa setahun. Duduk tak dok sapa setahun. Tuhe wi mipi dengan Rasulullah. Rasulullah mari ke rumoh dio. Ha ni Bilal ibn Rabah nok royak kato. Nabi ingat dio sapa mati Tuhe wi, hati dio tu terikak dengan Rasulullah secaro mano, sahabat. Terikak. Ha, sahabat tu terikak dengan Rasulullah, ingat cinto pado Rasulullah. Tapi Rasulullah mati doh. Sapa tokse be. Tahu dok yo tokse be pasal apo? Pasal yo tak leh sebut, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kalu dio be keno kato lagu tu, yo tak leh kato. Tak sapa hati dio kato. Dio kato tak suk kerano dio cinto pado Rasulullah. Sapa tak leh sebut namo Rasulullah. Dio tekele, dio tekele, dio teriok menangih. Tu Bilal ibn Rabah nok royak tu. Tokse doh, dio gi duk Syria. Dio gi duk di Syria tak dok lamo, mipi Rasulullah mari rumoh dio. Mari sapa wi sale, "Assalamualaikum." Dio pun jawab sale dale mipi dio. Rasulullah kato geno, "Bilal, mung ni date hati sungguh. Mung ni sapa hati, Bilal. Tingga aku, tingga aku lamo, Bilal. Mung ni lamo tak ziaroh aku, Bilal. Geno mung beradu be, Bilal?" Duo patoh tu Nabi kato. Pah tu Nabi pun ghaik. Teriok dio bangun tengoh male, ledo pak teriok doh. Teriok lebih luar biaso. Sehinggo bini dio, anok dio tanyo, "Geno buleh ayoh teriok tu lalu? Geno teriok ni?" Dio kato, "Aku takut, aku takut, aku takut." "Takut gapo ayoh?" "Rasulullah maroh. Nabi maroh, Nabi maroh." Ha, dio tanyo, "Bilo?" "Sakning yo baru Nabi mari. Sakning Nabi mari. Aku mipi dio mari maroh kat aku. Dio kato lamo aku tinggal dio. Lamo tok ziarahi dio, lamo, lamo, lamo. Dan dio maroh aku tinggal be." Bo ceroh molek sudoh. Lipak kain baju siap belako, ambik kudo dio selalu doh. Prok, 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 prok. Hadak ke Saudi selalu doh. Hadak ke Tabuk. Melalui hujung Jordan sikit masuk ke Tabuk. Masuk Tabuk tu gak prok, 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 prok. Nok gi Madinah, jumbo Madinah. Nok gi ziarah Nabi doh. Tak leh duk doh. Nok gi ziarah Nabi doh. Gi sebelum nok masuk ke Madinah, sapa di Bukit Uhud. Bukit hite, batu hite sajo. Batu hite. Bo sapa situ Bilal beradu kudo dio teriok. Tak leh nok gi. Dio tak leh nok gi. Sapa di Bukit Uhud dio teriok. Dio teriok, dio menangis, menangis, menangis. Teriok sungguh-sungguh. Teriok sore-sore dio. Teriok dio di atah kudo. Teriok di Bukit Uhud. Teriok, teriok, teriok. Ha, geno buleh dio teriok sangat? Dio ingat lagi dio duk pere ngan Nabi kito. Maso dio pere Uhud dulu dio duk sekali ngan Nabi. Nabi hape-hape nok mati pere Uhud. Allah. Allah pere Uhud nok royak tu. Hape-hape nok mati Nabi kito lari nusuk di Bukit Uhud, celoh batu. Dio sapa situ dio beraso kato Nabi duk sekali ngan dio. Dio teriok. Dio teriok, teriok, teriok. Sudoh teriok tu, puah-puah dio teriok, baru dio gi masuk dale Madinah. Masuk ke dale Madinah, temu ngan Abu Bakar. Abu Bakar duk hidup lagi. Temu peluk ngan Abu Bakar, peluk, Bilal kelik, Bilal kelik doh, Bilal kelik doh, Bilal kelik doh. Peluk. Dengar di Saidina Umar, Umar mari pulok. Umar mari peluk ngan Bilal, peluk. Saidina Usman dengar, mari pulok, peluk, peluk. Saidina Ali mari peluk, semuo sahabat-sahabat pakat peluk belako. Pakat teriok belako-lako. Ha, mugo duk sekali dulu. Lah ni doh becek bidoh, becek bidoh, puok-puok kito ni becek doh. Bilo pak beri pun ni, Allahu Akbar. Ha, tu. Bilo beri pun ni teriok, pakat teriok ingat maso dulu. Ingat maso duk pere dulu, pertahankan ugamo Isle. Ha, ingat ke Nabi. Nabi mati tak dok doh. Lalu tu Bilal sapa Madinah. Jupo ngan Abu Bakar seta selalu pruk, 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 pruk. Gi mano? Gi kubur Nabi. Gi kubur Nabi selalu doh ngan kudo. Turun kudo dio. Duk nyetok di atah batu. Bilal duk teriok atah kubur Nabi. Ha, Bilal duk teriok atah kubur Nabi. Duk atah batu duk teriok. Duk kato geno, "Maah lah ya Rasulullah kat aku. Ya Rasulullah, maah kat aku ya Rasulullah. Aku buke tok ingat ke mung ya Rasulullah, aku ingat, tapi aku duk jauh ya Rasulullah. Aku duk jauh ya Rasulullah. Ya Rasulullah, aku tak leh nok belok ni ya Rasulullah." Mugo yo murih duo tu. Murih tok ziaroh dio. Ha, sabit tu kito kalu duit keno gi ziaroh kubur Nabi katik. Kubur Nabi di Madinah keno gi katik, keno gi wak umroh katik. Kato tando kito ni umat Nabi Muhammad. Dio nok jupo sangat-sangat ngan puok kito ni. Dio teriok-teriok nok jupo ngan kito. Sapa satu kali dio teriok dale masjid Madinah. Sehinggo sahabat tanyo, "Ya Rasul, geno mu teriok ya Rasulullah? Geno mu teriok?" Dio titik air mato tak, tak. Nabi kato, "Aku ingat kepado kekasihku. Aku ingat kepado kekasihku." Sahabat kato, "Ni, semuo ni tok kekasih mu ni. Puok kami semuo dale masjid ni." Dok, dok, dok. Nabi kato, "Buke. Mung sahabat aku. Tapi yo kekasih mung ya Rasulullah. Ore hok tok berime, ore hok tok pernoh tengok muko aku, ore tok pernoh sale denge aku, ore tok pernoh make denge aku, ore tok pernoh semaye denge aku, tapi dio berime jugo kat aku." Puok kito, kito ni berime ke Nabi Muhammad. Tapi kito temu denge Nabi Muhammad, tok pernoh temu denge Nabi. Tapi kito berime jugo walau tok temu denge Nabi pun. Nah, ya cerito. Ning yo duk teriok nok jupo nge kito. Ha, sebab tu kito lagi ke date tu, di pade Mahsyar tu. Kito mengharap kato kito ni nok jupo nge Rasulullah. Kito nok peluk nge Rasulullah. Dio nok syafaat kito. Kerano kito sebagai kekasih dio. Sapa dio teriok nok jupo. Tapi yo tok leh nok kera doh, umur dio sapa doh. Dio nok kera kito tak de doh. Kalu buleh kera, dio nok kera temu belako nge umat-umat dio. Ha ni Nabi nok royak tu. Ha ni nok royak kasih pado Rasulullah. Saro tu kasih pado Rasulullah. Ha, sebab tu kito nok melahirke kasih dan tando cinto kito pado Rasulullah, duo perkaro yang besar-besar ulamo kato. Ha, yang pertamo, kito keno banyok berselawat. Kerano Tuhe selawat ke Nabi kito, malaikat selawat ke Nabi kito. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Tu hok tok khatib dio baco sokmo di hari Jumaat. Ha, tok khatib dio baco sokmo ke? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnyo Allah Taala dan para-para malaikat dio, para-para malaikat Allah, yusalluna 'alan nabi, berselawat ke Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu ke atas Nabi kamu. Ha, tu nok royak. Kito ore berime keno selawat ke Nabi gatik, selawat ke Nabi gatik. Tuhe lagi selawat, malaikat lagi selawat ke Nabi kito. Kedebe tok kedebe Nabi kito tengok. Ha, pah kito umat dio keno berselawat, keno berselawat. Ha, ni besar sekali. Ha tu Bilal ibn Rabah kasih saye pado Nabi kito. Bilo sapa ke Madinah, duk teriak di atas batu. Duk tepi Nabi kito. Duk tepi kubur Nabi kito, duk teriak, duk minto maaf ke Nabi. Duk kecek ngan kubur. Ha, sebab tu Nabi kato, "Aku dengar. Sapo dio wi sale ke aku, aku jawab." Nabi kato, "Dok, aku jawab." Kito wi sale. Demo nok gi Mekoh, kito wi sale. Kito wi sale, "Assalamualaikum," wi sale Rasulullah tek weh. Deh, jange terlupo tu, wi sale Rasulullah tek. Insya-Allah. Gi sapa dio dengar, "Assalamualaikum, ya Rasulullah, ni mak kok sumuk, wi sale ke mung ni. Dah kok sumuk. Ha, leh kok sumuk, wi sale." Misal kito kato. Kito ya, dio pun jawab lah. "Waalaikumsalam, wa alaihimussalam." Ha, dio jawab lah kito nok royak tu. Sale. Ha, tu ado hadis Nabi dio royak. Kato dio ni, bilo demo wi sale dio, dio jawab. Dio jawab, dio jawab. Ha, tu. Mako Bilal sudoh dio ziaroh kubur Nabi siap doh. Dio sudoh ziaroh kubur Nabi, dio mari jupo denge, mari duk sekali denge apo? Jupo denge Abu Bakar. Bilo jupo denge Abu Bakar duk rama-rama, ado budok jate duo ore. Ado budok jate duo ore mari nyok, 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 nyok. Tengok Bilal. Ha, yo ce Bilal. Budok jate tu. Yo ce Bilal. Yo mari pege tange, pege lek ni sore, pege lek ni sore. Yo kato geno, "Weh, Pok Cik Bilal. Lah, Pok Cik Bilal kelik bilo?" "Lah, Pok Cik Bilal kelik. Heh, lamo tok dengar soro Pok Cik Bilal. Pok Cik Bilal be deh." Ha, budok duo ore tu, budok jate. "Pok Cik Bilal be deh." Kato dio Bilal, "Tokse. Tokse, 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 tokse. Allah, nok dengar lamo Pok Cik Bilal, tok dengar soro Pok Cik Bilal. Minto lah Pok Cik Bilal be. Tokse, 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 tokse." Ha, tu. "Abu Bakar suruh aku tokse. Mung sapo dio suruh aku ni?" Bilal tanyo budok tu, "Mung sapo dio? Mung sapo dio?" Ha, Bilal tanyo. Budok tu kato geno, "Aku Hasan, aku Husin, cucu Nabi." Ha, Hasan dan Husin, anok Fatimah denge Saidina Ali. Mari suruh Bilal tu be. Bilal tok kena doh, cucu Nabi besar doh. Hasan denge Husin mari. Bo tengok kato cucu Nabi, duk die Bilal. "Yo, yo, tak apo, tak apo, tak apo. Pok Cik be, Pok Cik be, Pok Cik be." Tok tolok. Tok tolok. Tak apo, tak apo. Bo sapa waktu naik. Naik atah menaro. Naik atah menaro sudoh. Be dio. Ha, demo nanti dengar. Bilo dengar soro be tok tahu lah. Allahu Akbar. Bilal, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bo dengar soro Bilal, pakak mari habih. Takdok nok katuk keda. Hok buko keda, takdok katuk keda dok. Yok deru. Pakak teriok. Mari yok deru, dengar soro be. Teriok bele-bele, bejale bele-bele, hungga bele-bele, deru mari sapa masjid. Mari sapa masjid. Geno tu. Demo dengar Bilal be duk seko kato Nabi hidup kelik doh. Be Nabi hok mati hidup kelik berkali, Nabi ado ni, Nabi ado ni. Teriok semula, ingat maso Rasulullah tu. Mari masuk sapa di wa asyhadu anna Muhammad, talih gi doh. Bilo sebut wa asyhadu an, talih gi. Teriok hu, teriok hu. Dusta pulok. Wa asyhadu an, tak lagi. Turun nga lagu tu, tak suk be. Turun masuk mari Husin, Husin, Hasan maah lah ke Bila. Bila tak leh sebut namo tok mu. Bila tak leh sebut namo tok mu. Bila rindu, Bila ingat pado tok mu. Minta maah lah, Bila tak leh be, Bila tak leh be. Buku ni lah Bila tak leh be, Bila beradu be ni. Bila tak leh sebut tok mu. Hei Hasan Husin, minta maah. Tu nok yak Bila. Ni sahabat cinto pado Rasulullah. Nok yak sahabat Nabi sapa tango tu cinto Rasulullah. Ha, kito nok melahirke cinto Rasulullah, kito keno kena sejaroh Rasulullah. Kito keno hayati sejaroh Rasulullah, kehidupe Rasulullah. Mace mano Rasulullah adonyo, mace mano Rasulullah sebanyo, mace mano Rasulullah tunjuk aja kito lagu mano. Ha, ni nok oyak kato Allahu Akbar. Tak dok lah. Tidak ado murabbi yang lebih daripado Rasulullah. Ha, tidak ado, apo panggil, guru yang lebih daripado Rasulullah. Dio segalo-galo doh Nabi kito, nok oyak kato. Ha, tu nok oyak kato, pado Rasulullah ni uswatun hasanah. Ha, liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Ni nok oyak dale Quran Tuhe royak siap-siap doh. Ni keagunge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, tu. Sebab tulah Tuhe kato, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tuhe kato, "Aku tidak utus engkau ke alam dunio ni, Nabi Muhammad." Oh. Tuhe kato, "Wahai Muhammad, wa ma arsalnaka, kami tidak utuskan engkau dale dunio ni, illa rahmatan lil alamin, melainke menjadi rahmat sekalie ale." Denge sebab ado Nabi kito sore ni rahmat sekalie ale. Tak rahmat apo? Kerano Isle ni mengajokke umat-umat ni masuk syurgo. Isle ni mengajok manusio ke syurgo. Patah rahmat apo? Hok duk semboh tokong selamo kini, bilo masuk ugamo Isle, masuklah syurgo esok. Kalu tak capai ni, te nerako tak ado tubik-tubik doh. Ha, ni nok oyak. Pah Isle ni sapo dio bawok? Isle ni Nabi Muhammad lah bawok. Ugamo ni ugamo Tuhe. Inna dina indallahil Islam. Ugamo di sisi Allah Taala, ugamo Isle. Ugamo Tuhe, ugamo Isle namo dio. Sebab tu ugamo Isle, demo jijok setaro mano, dio tak tegele di permukae bumi. Demo jijok, demo wak nyanyo, demo bunuh. Ko subur ado, ko subur ado, ko naik ado. Tu Isle nok oyak tu. Geno, ugamo Allah. Allah tak wi lenyap ugamo Isle di dunio ni. Walau Allah, walau lagu mano, walau keno gapo sekalipun, Isle tetap Isle. Sebab tu katonyo dale hadis Nabi, "Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih." Isle ni ugamo tinggi dan tidak ado ugamo yang terlebih tinggi daripado Isle, tak ado. Isle kemoncok sekali. Ha, tu panggil rahmat. Isle ni rahmat sekali. Tuhe utus Nabi Muhammad ke dunio ni sebagai menjadi rahmat sekalie ale. Sebab ado Nabi Muhammad lah tengok Isle mano. Tengok dulu, dale Amerika ado 300,000 yo ore Isle. Maso Muhammad Ali Clay dan pengikut-pengikut dio, saing-saing dio, dale perjuange dio di Amerika, setelah dio masuk Isle doh, dio ado สโมสร dio, dio ado persatue dio, dale 300,000 ore lebih yo. Isle dale Amerika. Loning 5 juto lebih. Loning Isle dale Amerika 5 juto lebih. Cubo tengok, duk naik serak, serak, serak. Dale Angkerik berapo doh tu? Angkerik banyok lagi, banyok lagi, banyok lagi. Ha, tu nok oyak tu. Lari ning nok oyak tu. Sebab Isle. Sapo dio bawok Isle? Nabi Muhammad. Sebab Tuhe utuske Nabi Muhammad ke alam dunio ni lah. Sapa kito sining pun rahmat jugo. Tak capai nge Nabi Muhammad, tak temu Isle kito. Tak pakai kepiyoh, tak pakai ning, tak namo Isle lah kito. Tak ado masjid kito. Ha, ni rahmat nok oyak tu. Rahmatan lil alamin. Rahmat sekalie ale. Ya, tengok ni, tengok, tengok. Sabit Allah ni tok ca masuk Isle, ore Sie masuk Isle, tok pek masuk Isle. Allahu Akbar. Ni hok terbaru ni gapo namo ni? Tengok dale YouTube. Ha, dara Kauli Tai. Dara Kauli masuk Isle. Hok termudo sekali. Hok mudo sekali dara tu ya, jangok tino. Masuk Isle, la ilaha illallah. Tengok masuk Isle, dara, dara, dara. Dara Kauli nok oyak tu. Ha, นางงามจักรวาล tak nok kecek doh. Cubo tarik dale YouTube, นางงามจักรวาล masuk Isle, ado berubah. Dara Sie ado berapo ore cubo tengok, hok jate hok tino banyok ni. Dara Sie cubo tengok. Berapo ore dara Sie masuk Isle? Ha, ni nok royak kato banyok, banyok, banyok. Ha, ni nok royak ke agung. Ni rohmak sekali leh. Sebab tu hari ni alhamdulillah, sapa tibo doh bule kelahire Nabi kito. Bule ni lah yang Allah Taala melahirkan seore nabi dan rasul, iaitu namonyo Muhammad bin Abdullah. Susohlah dio. Susoh dio bawo ugamo 23 tahun. 23 tahun takdok duk setinggung. Kijo ugamo betul-betul. Takdok wak สงเคราะห์, takdok tingga tanoh kebun, takdok. Takdok tingga tanoh pitu, takdok. Takdok tingga rumoh-rumoh besa, takdok. Ni Nabi doh royak. Kijo ugamo betul-betul. Nabi Muhammad kijo betul. Sapa takdok make ni nok make. Ha, buke kato ado wak tu dok. Ore lain ado wak kebun tama, kebun gapo. Oh, takdok, takdok. Takdok. Ha, tu nok royak tu. Nabi kito ado baju besi, baju pere tu seso dio. Pede pah tu gapo namo. Nok royak seso, seso. Bini nok royak tu Allah. Satu kali sebule takdok masok di dapur dio. Dapur tok berasak sebule. Sehinggo sahabat tanyo, "Ya Aisyah, aku tengok dapur mu tok berasak sebule doh." "Yo, yo, yo." Aisyah kato, "Yo, yo, yo." Tok royak ko ore. Tok royak ko ore. Kato Aisyah, "Sebule doh takdok gapo. Ado duo perkaro yo rumoh aku." Yo royak ko sahabat. "Gapo Aisyah?" "Illal aswadain," yo kato, "ado duo hite. Iaitu woh tama denge air sejuk." Ado woh tama nge air sejuk. Hok lain takdok, gandum takdok, takdok gapo, takdok make dok Nabi. Sebule. Tu nok royak. Pah tu baru sahabat gi ambik. Sahabat sembelih kambing, wak mari daging ko Nabi, wak mari gandum, wak mari gapo ko Nabi, baru buleh make Nabi. Tengok Rasulullah. Duk caro apo? Caro nok bawo ugamo. Nok gi dakwah mano pulok? Nok gi royak mano pulok? Nok wi sapo dio pehe pulok denge ugamo? Takdok buti gadu. Ha, kito ni semake tarok nok gi. Make telajok sepongok ula sawo kenye doh. Ha, kito deh. Ha, tu nok royak kato kito. Kito keno seba ugamo. Keno kijo ugamo tu banyok. Kijo gapo namo? Royak yo. Mari ngaji weh, kito tok duk sajo lah, marilah. Kito pakak-pakak denga seminggu sekali takdok doh kito. Ni pun rupuk ceruk doh ni mari ni. Kalu kito nok borong kereto gi cari duk ngaji kok Taning takdok jale buat kito. Kijo penuh tange nok royak tu. Cucu rama takdok jale. Ni demo mari tanggo doh mari ha pakak-pakak suak. Hide duk lutuk doh ni. Ha tu. Pakak mari. Ha tu yo kijo kito. Pah tu pakak-pakak jago lah weh ni wak geno ni weh penuh sejik kito ni. Sejik molek doh. Dulu kato sejik tok molek, tok hari ni sejik molek, tok hari jugo. Ha, kito pakak, pakak. Pakak yo buke nok kato huduh apo. Tulung-tulung royak, bele-bele kelolo ko keda kopi. Mari dek weh, mari geno ku tok napok mano mu he. Lah kaba-kaba mati tok tahu kering lamo tahu moh. Ha, koda-koda yo. Takdok doh kito. Nok lalai tok leh. Kerano Nabi royak doh. Ana walid dunya. Aku dan bagi dunio ni Nabi kato, karakibin. Aku denge dunio ni supo nge gapo Nabi kato, supo ore naik kenderaan. Nabi buat banding ni. Aku denge dunio ni supo ore naik kenderaan, supo naik muto, naik kereto. Duk gi kere, duk gitu. Ha, duk gi bele-bele gi, Nabi kato. Kito duk ni bele-bele gi ni. Napok takdok gi ke mano, gi umo kito tu gi. Kaki tok bejakoh, tapi umo kito bejakoh. Kemare nge hari ni, tuo hari ni. Tu je duk tak, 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 tu kito duk jakoh tu. Tuo takdok gi mano di rumoh. Tapi kemare nge hari ni, tuo hari ni doh. Esok ko tuo lagi. Luso ko tuo lagi. Tulak ko tuo bena. Tahun depe, ha, tok tahu lah lekak dok tahu doh. Ha, nok ado dok lagi ko semuk. Ha, ni nok royak tu Nabi kato. Ha, Nabi kato. Pah tu Nabi kato nok, istazalla tahta syajaratin. Hanyo aku beradu tereduh di bawoh baye pokok kayu. Nabi kato aku ni beradu tereduh di bawoh baye pokok kayu. Kito duk wak rumoh, duk rumoh kito tu, supo kito duk wak tereduh bawoh baye pokok kayu lah. Kito duk jale letih ke, beradu seta. Pah tu nok gi pulok. Ha, beradu seta Nabi kato. Supo duk beradu, duk di rumoh kito tu supo kito beradu di bawoh baye pokok kayu tu. Rehak seta, rehak seta. Pah tu Nabi kato geno, summa raha wa tarakaha. Kemudie, Summa raha, kemudian akan pergi. Wa tarakaha, dan akan tinggal. Satu hari akan gi dan tinggal. Tinggal, tinggal, tinggal. Banyok mano doh tinggal ko semok ni? Tak ado. Ramai, ramai rung dulu tinggal belako doh. Ayoh mak tinggal gi doh. Ha, Ustaz Dedak pun tinggal gi doh. Muloh Beta ni pun tinggal gi doh. Bini Tok Ime pun tinggal gi doh. Tinggal banyok doh. Muloh Tok Sing pun tinggal gi doh. Tinggal belako doh, nok oyak tu. Ado berapo ore hok rung baru nok tinggal pulok. Tinggal, Nabi kato doh, summa raha wa tarakaha. Kemudian akan pergi dan akan tinggal. Tu Nabi kato. Nok wi puok kito tahu. Nabi 63 pai. Hari dio mati 63 umur dio. Khadijah 65 pai. Saidina Umar 63 jugok pai. Umar 63 jugok pai. Usman dio 80. Tu mati umur 80 Saidina Usman. Tu nok oyak kato, nok oyak kato. Ha ni dunio yang kito hidup di hari ni. Munasabah bule diperanakkan Nabi, kito keno nilai semula kehidupan kito. Ulang kembali, kaji kembali semula, muhasabah diri kito. Supayo kito tak jatuh dale kelalaian. Supayo kito tak jatuh dale kito ni ralik denge hidup dunio. Ha, tu. Yang penting sekali, Nabi duk cerito tente gapo namo weh? Tente Nabi duk royak male Isra dan Mi'raj. Hok ni kito nok jago. Apo male Isra Mi'raj? Nabi tengok di male tu berbagai-bagai gambare. Nabi tengok di male tu bermace-mace gambare yang Tuhe gamba kepado Nabi kito. Khususnyo, Nabi gi tengok nerako, gi tengok syurgo. Ha, hok ni hok kito keno tengok molek. Ha, nok tengok molek. Ha, tu. Lagu mano Nabi? Nabi gi tengok dale syurgo. Nabi kato, "Ittala'tu fil jannati." Aku gi tengok di dale syurgo. "Fara'aitu aktsara min ahliha." Ku tengok kebanyoke daripado ahli syurgo. Aku gi tengok jengok, gi tengok dale syurgo, tengok ita, tengok. Aluh, ramainyo. Ha, bahaso kito lagu tu. Nabi kato, aku gi jengok tengok. Yang ni aku masuk dale syurgo, aku tengok. Fara'aitu aktsara min ahliha. Kebanyoke yang masuk syurgo tu al-fuqara. Ore sesok. Nabi royak tu aku gi tengok dale syurgo, ore sesok sajo masuk syurgo. Ore kayo ado jugo, jare-jare, tak banyok. Ha, ni nok oyak Nabi pese ni. Ha, bule diperanakkan Nabi ni kito keno ingat tu. Keno ingat apo hok Nabi duk royak bendo penting-penting dale kehidupe kito. Nabi kato, aku gi tengok dale syurgo, ore sesok sajo. Ha, sebab tu kito sesok hari ni keno jago molek. Ha, keno jago molek. Jago molek keno. Kito sesok ni keno kuatkan amal ibadat. Kuatkan ketaate kito kepado Allah Taala. Supayo kito dijemput. Ha, dijemput ke syurgo Allah Taala lagi akan date. Kalu kito duk dale dunio ni sesok doh, gi malah buat amal ibadat pulok. Allahu Akbar. Ho, atah dunio ni te sayur keladi doh. Masuk mati esok te dale nerako pulok. Mano lagi nok labo? Hok Nabi royak kato, ore sesok ni banyok dale syurgo. Kito sesok kito dale nerako. Ayalah kito. Lebih doh Tok Pek lagi. Tok Pek dio sene atah dunio. Dio mewoh. Kereto naik kereto Mercedes-Benz, naik BMW, naik juto. Rumoh batu puluh-puluh lapih. Harto milik beribu-ribu juto. Pade atah dunio dio mewoh, habih-habih mewoh. Kude galoh besa pute dio. Ike bau duk hidup ngak-ngak pute dio. Ha, ike kakak besa petih, besa poho pun oyak pute dio. Yo mewoh, habih-habih mewoh di dunio. Yo mati esok nerako tak tubik bilo-bilo. Tapi dio ado bahagie di dunio dio mewoh. Kito bilo susoh di dunio, susoh tak ado roh nok make, sesok lajok. Duduk hiak, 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 tak ado nok make, tak ado nok paka, tak ado nok guno. Tibo-tibo kito malah pulok wak amal ibadat. Bo mati esok nyo behe nerako pulok. Ha, nyo behe nerako pulok. Ha, hok ni kito takut ni. Sebab tu kito ore sesok doh, kito keno kuatke amal ibadat kito. Geno, belalah kito susoh di dunio pun, asal kito mati esok masuk syurgo Tuhe. Kerano Tuhe duk tengok doh, Nabi duk tengok doh di male Isra Mi'raj. Dio masuk gi tengok dale syurgo, ore sesok lah yang banyok masuk syurgo. Ha, tu. Neh. Mako Nabi kato pulo, "Wattala'tu finnar." Aku gi jengok tengok di dale nerako pulo. Male tu. Nabi Jibrail bawok gi tengok dale nerako, masuk dale nerako, api duk gup, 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 gup. Nabi kato geno, "Fara'aitu aktsara min ahliha." Mako aku napok ahli nerako duk keno baka, duk keno azab. Gapo namo kebanyoke, Nabi kato? An-nisa'u. Apo? Ore tino. Ore tino ni ramalah masuk nerako. Masuk nerako ore tino weh, keno ingat molek. Sebab tu ore tino hok tok belaja lagi, ajok-ajok mari denga katik. Mari kito pakak wak amal ibadat banyok, bertobat denge Tuhe keno banyok. Keno pakak-pakak muhasabah. Kerano Nabi royak sendiri royak tu, buke kito ore royak. Buke ulamo royak, Nabi royak sendiri. Nabi tengok denge mato dio sendiri. Nabi teriok. Nabi teriok tengok azab-azab dale nerako. Nabi kato, kebanyoke ku tengok ore tino, ore tino, ore tino. Hok duk tegatung, tegatung semile semuo. Ore tino duk keno gatung. Hok tok gatung tok nok kecek. Bejuto ore. Bejuto ore Nabi tengok. Rum. Banyok, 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 banyok. Lebih pado sini menaro lagi, sini หาดใหญ่. Tu nok royak kato banyok, banyok, banyok. Ore tino sajo. Tapi dio tengok hok tegatung, tegatung ado semile Nabi tengok. Ore tino jugo. Hok rupo babi, hok rupo anjing ado belako. Ning Nabi teriok, teriok, teriok. Ha, sebab tulah kito keno jago. Pasal gapo? Ha, nok royak tu, ning nok royak. Hari ni banyok sekali nok royak tu bendo maksiat, maksiat. Lebih-lebih lagi perkaro yang bersangkut paut denge jate denge tino. Ore jate denge ore tino banyok, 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 banyok. Ha, hok kito tahu, hok kito tok tahu banyok, banyok. Hok ore duk bisik royak, Allah banyok. Ha, banyok, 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 banyok. Deh, hok ado bini, hok ado tok laki. Hok takdok bini, hok takdok tok laki, mace-mace ado belako. Oh, jadi begadah sepo sare labo habih. Jadi begadah sepo sare labo dio. Dio tu ado bini doh, main nge bini ore. Dio tu ado tok laki doh, duk main nge jate lain. Dio tu ado bini, ha, turuk apo ni? Turuk tahang. Dio tu ado mace-mace ado. Hok tu takdok bini, takdok laki lagi. Duk main nge jate, takdok bini, takdok laki lagi. Mace-mace yang begadah wah, royak tu. Hari ning nok royak kato. Hari ning nok royak banyok sekali. Pah, nerako nok bede Nabi tengok nerako banyok ore tino, banyok ore tino. Ha, hari ni tu nok royak Nabi royak, siap-siap doh. Sebab tulah Nabi pese. Sahabat tanyo, "Ya Rasulullah, sebab gapo?" Sahabat tanyo Nabi, "Ya Rasul, sebab gapo buleh ore tino rama? Geno ore tino banyok masuk nerako pado ore jate? Jate pun masuk jugo, tapi tok serama ore tino." Nabi kato, "Al-famu wal faraj." Ore tino masuk nerako duo perkaro besa-besa. Yang pertamo, al-famu, mulut. Nabi kato sebab mulut, mulut, mulut cocek, cocek, cocek. Allah, behi beroyak lah. Ha, mulut tu, mulut tu, mulut tu. Yang keduo, al-faraj. Apo? Kemalue dio. Tubuh dio, dio tok jago. Ha, ado setengoh ore ni ikut pio nok masuk kosong pun tak apo. Ha, jadi apo? Jadi lekak nisai lah. Ha, ado jugo lagu tu pun. Ikut, ikut, ikut nok jadi. Ha, ni. Lobi habih lobi. Sapa ore gela kato jabi. Ha ni nok royak tu banyok, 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 banyok. Ha ni nok royak tu, apo panggil, hok Nabi duk royak dale hadih dio. Sebab tu hari ni kito keno jago. Keno jago sekali. Pasal ore tino ni mudoh masuk syurgo. Ore tino mudoh masuk syurgo bagi ore tahu tu lah. Ore hok tahu, ore tino hok ngaji, dio keno usaho, keno พยายาม. Keno usaho sedayo upayo supayo dapat pak perkaro ore tino. Baru dio masuk syurgo, tok masuk nerako. Hok Nabi dio royak masuk nerako, nerako ore lain. Puok gelinya-gelinya tu masuk nerako. Ha, hok ngaji-ngaji tok masuk nerako. Geno? Keno jago pak perkaro, ingat molek. Nabi royak dale hadih dio. Nabi kato geno, ore tino masuk syurgo ado pak perkaro keno wi buleh. Satu, Nabi kato, "Iza sallatil mar'atu salataha." Apabilo ore tino ni jago semaye limo waktu. Dio jago semaye, tok tingga semaye limo waktu. وصام صيامها, dan dio jago poso, tok tingga poso bule Ramadan. Tok payoh. Yang ketigo Nabi kato, وحفظت فرجها, dio jago kemalue dio, jange wi lok ore jate lain duk masuk kosong. Tu nok royak reti ni. Takdok gapo. Jago tu yo. Dio ni บริสุทธิ์. Dio ni tok pernoh tidur nge jate lain, melainke nge tok laki hok terimo akad nikoh nge tok ime dak be tu yo. Ha, ore ni okak masuk syurgo. Kalu gelenya ikut ore pege, tok nok kecek, takdok jale, takdok jale. Ha, tu nok royak tu. Tu reti no. Tu Nabi royak doh. Keno jago wi buleh tubuh. Tubuh tu keno jago wi buleh. Nafsu kuak saro mano nok wak geno, keno wi hala dulu. Nok tidur keno wi hala dulu. Ha, buje ko, anok daro ko, tok kiro bini ore ko tok leh. Nok royak keno wi jadi hala dulu, tok apo. Ha ni Nabi royak doh. Yang kepak gapo namo? وأطاعت زوجها. Bilo bini tu dapak toak ke tok laki dio. Jadi dio dapak toak ke tok laki dio. Dio jago ketoake dio ke tok laki. Pak perkaro ni yang Nabi kato, قيل لها يوم القيامة. Di akhirat esok, malaikat ake mari panggil dio. Mai royak ke dio, mai kato ke dio, ادخلي الجنة من حيث شئت. Masuklah syurgo, hei ore tino, denge sekiro-kiro mung kehendok. Mung nok hok mano lape butir syurgo, masuklah. Tuhe wi bebah ke dio. Tuhe wi bebah ke dio. Nok masuk hok mano dale lape butir syurgo ni. Tapi nok pak perkaro sakni. Puok tino keno wak wi buleh pak perkaro. Ha, keno wak wi buleh pak perkaro. Baru tok tergulung daripado gulunge hok Nabi duk royak kato banyok dale nerako. Biar hok banyok hok gelenya sudoh. Kito tok masuk. Dan kito belajar doh, kito jago sedayo upayo. Dan takdok pak perkaro ni, Allahu Akbar. Syurgo, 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 syurgo. Ha, itulah. Ha, panggil munasabah denge Maulidir Rasul. Wallahu a'lam. Sapo dio nok tanyo apo buleh. Geno? Dio tu kijo bendo hare. Pah kito gi jua dio. Yo, yo. Kalu kito tok yakin kato duit hok yo beli hok kito tu hare, tok apo. Tidok. Jadi kito gi jua bare ke dio, tahu serak-serak kato duit hare tu dio tu beli hok kito tu. Tok leh. Tidok. Kalu kito tok tahu, duk seko-seko yo. Duk seko-seko yo kato dio tu ambik duit. Ambik duit hare tu, beli hok kito tu, misal tu seko takdok, takdok serak dok. Tok apo. Tapi kalu kito yakin kato, ambik mano yo ore sesok jugo. Ambik modal tu. Ambik hasil lego tu lah tu. Ha, beli hok kito tu. Ha, misal kito tu. Ha, tok molek. Boke tok comel lah, tok comel lah. Kito serak-serak kato duit dari hasil daripado hare. Ha. Kalu kito duk hawi-hawi, tok tahu gak, tahu mano takut yo jua sako yo di yok di nu, di cebo aku eh. Oh, kulit darak tu eh. Ha, tok tahu kito. Ha, buleh jadi. Ha, tok apo lagu tu. Hok tok si serak-serak. Serak-serak. Tok dengar weh. Hipik setaro. Masuk dale doa ke dok? Piyo hipik setaro tu? Dok. Ore hok ipik setaro tu lah yang nyupoh kito. Oh. Nyupoh apo dio? Tak leh lah, menyupoh-nyupoh tak leh. Royak tak apo. Tak leh nok mureh. Yo gini. Kito nyo tu, kijo kito nyo keno royak yo. Keno royak tu pok cik. Hei, setaro betul ning ni. Lagi re pun setaro ning jugo. Ha, pah ore tuo kito pun royak setaro ning doh, cerak-cerak doh. Buleh gere pun cerak jugo. Geno gi duk sining ni. Tigo depo lagi denge hok duk royak denge lagu mano. Ha, kalu tengok sining ni kito ni, denge dale gere kito tengok pun, cubo pok cik tengok, ngak hok pok cik pun lagu tu jugo tu. Tapi geno buleh pok cik gi ambik apo sining ni misal tu. Tu yang kito royak ni. Royak wi tahu tu yo. Ha, pah kito royak lah, kito tak halal pok cik. Tu yo. Kok dah tu tak soh nyupoh. Nyupoh apo tak nok kecek doh. Kito maso harak doh ambik doh nok kok. Nah, kito nok wak tak leh doh. Tapi yo keno baya di akhirat esok. Tidak. Tapi tak leh duk nyupoh. Ha, yo buke tak tahu-tahu doh. Tapi yo maso kanok nok ore, tidak. Ha, tapi hok kito keno royak kebenare. Yo nok pakak, si pakak, tu sah dio doh. Akhirat esok tu royak, ya Allah, ku royak cekak doh, tak denga. Baya. Ha, dio pun baya, ambik doso, ambik pahalo dio wi kito. Ha, kito menyongek lah buleh pahalo. Yo baya dio, baya dio, baya nge pahalo, buke baya nge duit dok. Tu nok royak tu. Dunio sudoh doh. Tak keno duk baloh doh. Baloh tak ado doh. Kalu dio tu balik, ha, yo nok wi, wi tak ado apo, tak ado apo. Kito terimo nok wi, yo nok itu. Ha, tidak. Pah kito buke kecek baloh apo banyok tu. Oh, tak pasal, tak pasal. Ha, tidak. Lek kito ni boh lah. Buke tahu doh, eh. Ha, dio ambik banyok tu tahu doh, tahu doh. Hanyo kito royak mulo-mulo wi yo tahu. Kalu yo nok wi, wi, kito si wi kok dio, make. Make. Yo make kito tak halal, tak nok kecek doh. Baru api nerako, baru api nerako. Ado dokong empat limo bohong hok yo ambik tu. Duk buoh, duk make, make. Tak ado apo make lah. Make baru nerako. Baru api nerako, duk make baru api nerako. Ikutlah gapo namo pun. Sabit goni yo keno ngaji suti yo. Dan ngaji suti sejumloh-jumloh yo tahu. Yo keno rokok dan sujud kepado Allah Taala. Tak ado doh. Keno Allah denge Tuhe ni royak tu. Tak soh duk kerah. Kerah nge kito buleh, tapi kerah nge Tuhe tak lepah. Sebab tu lo ni yo duk kerah nge Tuhe, nge kito tak nok kecek doh. Kito tak lawe doh, dio akik tange sudoh. Teroyak doh. Ha, tu yo, tak soh duk nyupoh apo doh. Ha, tak ado apo doh. Ha, tu yo kito. Yo kalu nyupoh tak suk, tak suk, tak suk. Ha, temu pulok, nyupoh pulok. Ha. Geno? Ha, kok mano? Dio gada ni nok royak tu berete. Gada-gada ni mudoh kito kecek bahaso kapong tu berete letok bendo. Letok perakan. Tu gada. Kalu berete ni berete betul-betul, weh, kalu berete duit 50,000, alo, tak ado tok gapo tu berete. Bezo denge gadanyo, kawe nok guno duit 10,000. Tak apolah ni, kawe mutu doh, sorry. Demo pege mutu ni lah. Mutu sebagai perakan. Tidak. Ha, buke ado suk lagi gada ni. Lepah tu keno, dio keno tebuh lah gada. Ha, kok mano? Tak leh keno hata kelik ni. Ha, ore tu nok gi tebuh deh. Tahu. Dio tak leh lagu tu. Harto ore. Tidak. Dio ni nok pakai duit, gi berete. Gi berete. Neh, gi berete, dio betok bare. Ha, bo yo ado duit, yo mari tebuh lah. Tebuh tu maksudnyo yo nok mari baya hute. Pah yo tak wi baya. Dio tak wi baik, tak wi tebuh. Ha, yo, bare ni tak leh milik. Bare hok letok tak leh milik, hok tue duit tu. Dio kalu demo gada getoh deh. Misal tu gada getoh. Dio ni nok gada getoh lah 5 rai dio tu. Nok duit sikik yo, nok 100,000 yo. Ha, getoh 5 rai, nah kalu jua sungguh 500,000 lah kato tu. Tapi yo nok guno sikik yo, nok 100,000 yo. Yo letok lah getoh yo 5 rai. Kito ni tue duit hok kito wi ke dio, tak leh nok make getoh tu. Kito nok make getoh tu tak leh, keno mitok izin ke dio. Reti dok? Keno mitok izin dio. Eh, getoh demo tu, kawe nok motong ambik weh. Selamo mano demo tak leh tebuh getoh demo. Tue getoh pun, oh, tak apo lah, demo motong ambik lah. Ha, tu baru kito buleh ambik hasil le tu. Kalu dio tak hala, tak leh dio. Dio keno motong, dio keno ambik ke dio. Tapi peraka ngan getoh tu, kalu lagu mano-mano gi caro di se hakim ni. Surak ado siak doh tok getoh 5 rai. 5 rai ni kito panggil gada, yo letok bare, peraka. Tak leh baya duit dio 100,000 ni, getoh ning lah keno clear nyo. Tu yo, kito tue duit, hok wi duit dio tu, tak leh ambik getoh dio tu. Kalu dokong pun tak leh make dokong tu, keno mitok izin dulu. Mokte ko, peta ko, pise ko, tak leh make. Tu asa tu. Tapi moh kito ni jadi pak gada gak make doh. Bo gada getoh, motong kalu doh. Tidok. Tak leh dale Isle, keno mitok dulu. Dokong ado limo pohong. Ni kawe tok tanoh ni, 3 rai ni. Pah lah tu ado lah, ase gelugo pun ado, pohong gelugo. Lima nipih pun ado, mokte sekoloh pun ado, derie ado duo bate. Ha, dokong ado empat limo ne pohong. Pah buoh belako lah. Kito pun gi make, royak anok gi make, kutik tu, kutik derie kito doh tu, gi gada dio waktu baru ni. Mitok doh dio, dok, tak leh, hare. He dok, hare make harto ore. Ha, pehe lagi tu. Tu asa tu. Ha, asa lagu tu, keno mitok dulu. Tapi kito depak demo gada kito, kito keno mitok doh. Getoh demo tu selamo mano demo tak leh baya duit kawe, kawe nok motong ambik. Ha, tak ado gapo, ambik, ambik. Dio pun jong, tak ado apo. Kalu tu, tak leh, kawe nok motong, kawe tak ado duit. Ha, tak leh. Pakai tue tu, aku tak se wi duit aku tu, tak leh se gapo. Ha, tak se sudoh. Tidok. Tu asalnyo. Tapi moh kito jadi labuk lagu tu, tak leh. Keno mitok izin ikut gapo-gapo pun. Ha, yo gada ni tak cuk lagi, buke jua beli. Sebab tu dio ado duit, dio keno mari tebuh. Bo mari tebuh pak, dio akik juk lek doh bare tu. Mano hok kato peraka tanoh 3 rai tu, tak ado doh. Tak ado sakut kito doh. Kerano dio baya duit doh. Tapi sekiro kalu dio berage ngan duit 100 tu, 3 rai tu lah keno clear nyo. Dio ni nok gi gada pio pulok, ambik duit yo kelik. Beralih gada pulok, tanoh tu duduk nu pulok. Ngeno? Oh, dio ni nok duit tu dio tak leh baya. Dio ni peralih ore nu pulok. Hok tu duk peralih gada, peralih gada tu. Tapi bare tu nok royak kato peraka yo. Buke milik dok. Bilo nok guno keno mitok pulok. Keno mitok izin di tue dio. Ha, kerano dio tak se wi tebuh tu nok bare tak leh. Bare tu buke hok dio. Letok sajo yo. Kalu jua beli tak apo. Pade lah hari ni weh. Ni. Keno baco kitab lah. والله أعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من. وصلى الله على نبينا وحبيبنا مصطفى محمد. والحمد لله رب العالمين.